我來自新加坡，陳玉興。 Hello, my name is Jeroen van der Vlag. I come from Holland, but I live in Switzerland. Hi, my name is Mélinaige Beauregard. I come from Quebec, Canada. Bonjour, mon nom est Michel Lepire. Je viens de Québec City, Canada. My name is Dmitry Klimenko. I'm from St. Petersburg, Russia. And my name is Andrus Petkus. I came from Lithuania. Hi, I'm Bruce Phillips from San Diego, California, USA. My name is Guy Olivier Deveau. I'm from Canada. My name is Ji Hoon Chae. I'm from South Korea. I'm Peter Vogelaar. I'm from Canada. 你好, my name is Benoit. I'm from France. 我是台灣人，我叫葉坤定。我是台灣人，我叫葉坤鵬。我來自台灣，我是丁元倩。我來自台灣，我的名字叫做方志達。這次我們沙雕展特色就是第一次在台灣的室內沙雕展。這次用了1000多噸的沙子跟1000多個板模，來到金沙傳奇不思議，就好像到了世界各地，因為我們把全世界都帶來了。很細的一粒沙，它是結合起來，可以做到很大，高到10米、20米的沙雕都做得到。所以我覺得沙雕是團結就是力量這句話。這次我們請了15位世界國際沙雕高手，帶來了世界各地的著名地標，包括法國的巴黎鐵塔、英國的大本鐘、日本的金閣寺。還有中國的兵馬俑跟長城，而台灣我們有85大樓跟101，還有我帶來的創意沙雕。觀眾躺在沙堆上，而鏡頭會在高空上拍下去，而出來的照片會是立體。這次的沙雕展不只是個玩樂的一個展。我還希望把藝術跟教育帶給大家。金沙傳奇不思議，金沙傳奇耶！金沙傳奇不思議，金沙傳奇，金沙傳奇，金沙傳奇不思議，讚！金沙傳奇，very 讚！2016金沙傳奇不思議，不看不相信。